Isiduli sembovane sakhiwa zimbovane zonke, ukanti lokudilika kwazo siluxanduva lazo zonke. Into endikusumdla kuba asixelelwa ngendibano ebezikhe zabanjwa phambi koba kakhiwe isiduli sembovane. Asixelelwa ngembovane ezithe zangobholela ecaleni thuba kusakhiwa isiduli sembovane. Asixelelwa ngezidumbu ezithe zaphuma phakathi kwemilo okanye ibikhona na imilo ngothuba kusenziwa iingxoxo zokwakhiwa kwesiduli sembovane. Therefore, allow me to qualify my statement by saying some of the ants did compromise their ideas to save the vision of the community of the ants. The question is, will you compromise some of your ideas to save the vision of the community? Will you compromise some of your ideas to save the relationship, the vision of your family? Will you compromise some of your ideas to save many lives within your political party or your taxi association?